Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥassiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Acḥal ay nefṛeḥ deg lexrif mi ara tebdu lehwa. Lqaɛa teccaḍ, iferrawen n ttjur sellawit, bunadem yeɛya deg uzɣal, deg yiṭij yekkaten fell-as s lqewwa deg lefjer arma d lmeɣreb. Acḥal i yefṛeḥ bunadem mi ara d-ikker ṣṣbeḥ ad yaf tebzeg lqaɛa, isfuḥu rriḥa-nni lɛali deg wakal ibezgen yettalin am lebxur. Iṭij iɣum i kra n lweqt, dɣa yesteɛfay bunadem, steɛfayen lxuluq merra n ddunit seg lḥamu n yiṭij. Deg usigna tettili lbaraka. Deg usigna isseḥfeḍ-aɣ Ṛebbi acḥal ay meqqur ṛṛeḥma-s d lǧuda-s ɣur-neɣ. Deg ccetwa neɛya deg usigna, neccedha iṭij s lḥamu-ines. Lehmum-nneɣ ttilin tikwal am usigna yettarran ddunit-nneɣ deg ṭṭlam. Lameɛna d Ṛebbi i yessnen acu i aɣ-ilaqen i lxir-nneɣ. Lukan ulac asigna, ad nerɣ, ur tettili wara tazegzawt deg ddunit. Lukan ulac lehmum, ad nettu merra Ṛebbi. Deg lweqt ujreb, deg lweqt lehmum, ay nettqerrib ɣur-s. Zik Sidna Yub ihedder aṭas ɣef usigna, imi yufa iman-is deg lhemm ameqqran. Yeɛteb nezzeh, lameɛna yugi ad yesserreḥ laman-is deg Ṛebbi, iṭṭef deg-s deg lweqt iweɛren. Yenna-d Sidna Yub, Ṛebbi meqqer, ur nezmir ara ad t-nissin, ur nezmir ara ad neḥseb ussan-is. D netta i ixelqen asigna, iswayen lqaɛa s lehwa d nnda. Ɛni yezmer bunadem ad imeyyez usigna? Neɣ ad ifhem leɛǧayeb i yexleq win uɣur kemlent tmusni d lefhama? Ɛni yezmer bunadem ad issin ansi d-ikka rrɛud, neɣ amek i itteffeɣ-d lebraq seg usigna? Illa waṭas i yeḥfeḍ bunadem, lameɛna ar tura llan aṭas leḥwayeǧ ur ifhim ara. Nessen yiwet lḥaǧa, Ṛebbi isban-d iman-is d Ṛebbi ilan d Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, deg wayen akk ixleq i lxir-nneɣ. S ṛṛeḥma-s kan ur nennegger ara. Ittak usigna d lehwa i iḥeqqiyen d imjuren, ay meqqer lǧuda-s. Ṛebbi ihedder-aɣ deg wawal-is, ihedder-aɣ i medden akk n zik, ula d nekkni s usigna. Zik isken-as ubrid i lǧens-is s usigna i ten-iɣummen deg uzɣal, deg lxali, deg wass. Deg yiḍ asigna-nni yuɣal fell-asen d times i ten-inewwren. Ṛebbi yefka-yas lumuṛ i Sidna Musa deg udrar. Dɣa adrar-nni iɣumm s usigna akken ihedder Ṛebbi. Medden ilan deg luḍa ẓran kan lɛaḍima n Ṛebbi iceɛcɛen deg usigna iɣummen adrar-nni anida yella Musa d Ṛebbi. Ɛeddan wussan n Musa, imiren Ṛebbi ihedder seg usigna deg lweqt mi yella deg ddunit Sidna Ɛisa. Deg lweqt-nni aṭas lehdur i yellan ɣef Sidna Ɛisa. Aṭas si lɣaci mi slan imeslayen-is nnan d tidet wagi d nnbi. Wiyiḍ qqaren d Lmasiḥ. Ittwikteb lumma tebḍa ɣef ddemma-s. Dɣa Ṛebbi isefhem-asen i medden wi t-ilan Sidna Ɛisa. Yiwen wass, akken illa deg udrar netta d tlata n ṭṭulba-s, tettubeddel ṣṣifa-s zdat-sen. Udem-is iceɛceɛ am yiṭij, leḥwayeǧ-is uɣalent mellulit am tafat. Atnaya Musa d Iliya ḍehren-asen, heddren yid-sen. Buṭrus ibda awal, yenna-yas i Sidna Ɛisa, "A Sidi, ilha-yaɣ ad nili dagi, ma tebɣiḍ ad uqmeɣ dagi tlata iɛecciwen, yiwen i kečč, yiwen i Musa, d yiwen i Iliya." Akken i t-mazal ihedder, iɣumm-iten yiwen usigna ilemmɛen. Ataya yeffeɣ-d ṣṣut seg usigna i d-iqqaren imeslayen-agi, "Wagi d mmi ameɛzuz, deg-s i ufiɣ lefraḥ-iw, smeḥset-as." Mi slan ṭṭulba s ṣṣut-nni, ɣlin f udmawen-nsen, ikcem-iten lxuf ameqqran. Lameɛna Ɛisa iqerreb, inul-iten, inna-yasen: "Kkret fell-awen, ur ttagadet ara." Refden s wallen-nsen, ur walin ḥedd, ala Sidna Ɛisa weḥd-s. Ṛebbi yessenjmeɛ lenbiya, nutni d Ɛisa, deg udrar, iwakken s wayen i slan, s wayen i ẓran tlata-nni, ad fehmen d Sidna Ɛisa weḥd-s i ihegga Ṛebbi ad aɣ-ifru nekkni yid-s. Lenbiya irkul cehden fell-as cehda-agi belli mkul win yumnen yis yettaweḍ-it-id leɛfu n ddnubat. Imi refden s wallen-nsen, ṭṭulba-nni ur walin ḥedd, ala Sidna Ɛisa weḥd-s. Sidna Ɛisa ittusemman d awal Ṛebbi, win ilan d ṣṣifa Ṛebbi iman-is, yusa-d ad yuqem lɛafya gar-aneɣ d Ṛebbi s idammen-is. Lenbiya irkul cehden fell-as cehda-agi belli mkul win yumnen yis, ittaweḍ-it-id leɛfu n ddnubat. Illa seddaw igenwan, yiwen isem i d-ittunefken, swayes nezmer ad nettusellek, d isem Sidna Ɛisa amsellek. Ɣef Sidna Ɛisa, ɣef Sidna Ɛisa, cehden irkul lenbiya. D winna i d-iceggeɛ Ṛebbi, ddnub-nneɣ ad t-yawi. Mi twalam asigna ikker-d di lɣerb, teqqarem imiren ad tewwet lehwa. Teḍru akka. Mi ittsuḍu ujebwani, teqqarem ad yili uzɣal. Iḍru akka. Ay sin udmawen, tessnem ad tmeyyzem lḥala lqaɛa d tin igenni, amek ur tettmeyyizem ara zzman-agi? Tettmeyyizem lḥal s usigna n yigenni, lameɛna ur tettmeyyizem ara zzman-agi. Amek akka? Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, di zzman aneggaru, ad d-asen lewqat iweɛṛen. Medden ad ḥemmlen iman-nsen, ad ḥemmlen idrimen. Ad ilin d imnufaq lwaldin-nsen, iɛdawen medden lxir, ad ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Ad d-yas lweqt mi ur beqqun ara ttɛalim iṣeḥḥan, deg wussan ineggura ad d-asen imkelxen. Ṛebbi ihedder-aɣ aṭas ɣef usigna, lehmum ara yilin deg zzman aneggaru. Ɛni ur d-yewwiḍ ara lweqt-nni? Ittwakteb diɣen, d lweqt ad d-takim deg yiḍes, imi d-iqreb ɣur-neɣ leslak. Sidna Ɛisa ikemmel ccɣel i s-ifka Ṛebbi ad ixdem deg ddunit, dɣa ittwarfeɛ. Wid iẓran ayen akk yeḍran wussan-nni, ǧǧan-aɣ imeslayen i aɣ-isfehmen. Ittwakteb ɣef wass-nni akken yeɛteb Sidna Ɛisa, ibeggen-asen iman-is d lḥi s waṭas n lbeyinat. Iḍher-asen lmudda 40 n wussan, ihedder-asen ɣef ccɣel Ṛebbi. Inna-yasen: "Ad ken-tekcem tazmert mi ara d-yas Ṛuḥ Lqudus fell-awen, ad tilim d inigan-iw alamma d iɣef n ddunit." Akken inna-d Sidna Ɛisa imeslayen-nni, ittwarfeɛ, nutni ṭṭalayen ɣur-s, dɣa yiwen usigna iffer-it i wallen-nsen. Akken rsant wallen-nsen deg igenni mi iruḥ, atnaya sin irgazen s llebsa tamellalt ḍehren-asen, nnan-as: "Ay irgazen n Jellil, acu ɣef tettbeddem teskedem akkagi ɣer igenni? Ɛisa-agi ittwarfɛen si talmast-nwen ɣer igenni, ad d-yas am akken teẓram yuli ɣer igenni." Ad d-yas Sidna Ɛisa am akken i d-iruḥ, yeɛni seg usigna. Ɣef wass-nni ttwaketben imeslayen-agi. Ad ilint lɛalamat deg yiṭij, deg wagur d itran. Ad yili ḍiq ɣef lqaɛa gar leǧnas, nutni ad ḥeslen imi sellen i lḥess d lebḥer d lemwaji. Imdanen ad mmten si lxelɛa, imi ttrajun deg lmuṣibat ara yeḍrun deg ddunit. Alaxaṭer tizmar igenni ad mwilent. Dɣa ad ẓren mmi-s n bunadem yettas-d ɣef usigna s tazmert d lɛaḍima tameqqrant. Mi ara bdunt ad ḍrunt leḥwayeǧ-nni, ṭillet i yusawen, refdet iqerrayen-nwen, alaxaṭer iqreb-d leslak-nwen. D aseɛdi win iqqaren d win isellen imeslayen n tektabt-agi, yerna yejmeɛ ayen iketben deg-s, imi yeqreb zzman. Nniɛma d lɛafya ad awen-ttunefken sɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ, inigi ṣṣadeq, d amenzu i d-ikkren seg lmegtin, win i aɣ-iḥemmlen, i aɣ-yesserḥen si ddnubat-nneɣ, s idammen-is, i ɣ-irran d ddula n lmuqeddmin, Ṛebbi Baba-s. I netta lɛaḍima d sselṭna seg lqurun ɣer lqurun. Mkul tiṭ ad twali. Ula d igad i t-ifetken, leɛrac akk n ddunit ad mejden fell-as, imi d netta i yettumezlen. Ifda-yaɣ i Ṛebbi s idammen-is, medden mkul lɛerc, mkul tameslayt, mkul luma, mkul lǧens. Si zik Ṛebbi ihedder s usigna i Sidna Musa, i ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa. Dɣa s wawal-is ixebber-aɣ diɣen amek ara nɛaqel tisin n Sidna Ɛisa ad d-yas deg usigna. Ur aɣ-ixebber ara ɣef lweqt mi ara d-yas, iwakken mkul yiwen deg-neɣ ad nheggi iman-nneɣ i wass-nni, ad nɛass. Mi ara d-yas, kul tiṭ ad twali, kunwi diɣen, ula d wid i t-yugin. Lukan ad d-yas Sidna Ɛisa iḍ-agi, ad tettwafem gar lmumnin-ines? Ɛlaxaṭer ass-nni, wid yumnen yis ad ttwarfden akk s dukli ɣef usigna, ad magren Ssid-nsen di lehwa. Akkagni ad nili dayem yid-s. Atta cahada lenbiya icehden ɣef Sidna Ɛisa. Kul win i yumnen yis, ad t-id-yaweḍ leɛfu s isem-is. Ɣef Sidna Ɛisa, ɣef Sidna Ɛisa, cehden irkul lenbiya. D winna i d-iceggeɛ Ṛebbi, ddnub-nneɣ ad t-yawi. Ayen teslam d lexbar lxir i kun-d-ikkan deg Trans World Radio Monte Carlo. Ma yeɛǧeb-awen lbyan-agi, ketbet-aɣ i wakken ad kun-nceggɛ taktabt n Inǧil baṭel. Ketbet-aɣ s tarumit, s taɛrabt, s taqbaylit. Akken i tebɣam, imiren ad awen-nceggɛ Inǧil bla lexlas. Ceggɛet-aɣ ladris-nwen. Ma tebɣam ad awen-nceggɛ diɣen qra leqraya, aql-aɣ nḥar ad neqbel tibratin-nwen. Ketbet ihi Lexbar Lxir, Défi, boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ḥessiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i Lexbar Lxir s teqbaylit. Ad kun-ibarek Sidi Ṛebbi, ad kun-irafeq deg ubrid n tidet.